Көрүөн баҕарар буолаабыт. Айа! Айманан этиһэн бастакы тэспитигэр прихожка көрөөччүбүт. Типа вот такого, но не угловой. Во. Ана дуо? Остуолбар бу курдук ваза ыллым. Туруораарыбыт. Дуспутугар ити стерильнэйи хабаргына. Хата дьыбаан. В итоге маннык материал. Маннык өҥнөөх таллыбыт. Маркетка кэллибит. Хаамай чэпчэкини ыл дии өссө. Үчүгэй бэччэ. Дьэ бу чааһынай дьиэҕэ олорор. Дьону түктэммин мин эмиэ обзордаан эрэбин бүгүн. Кой перец. Дьэ, айманан этиһэн Билмарка кэллибит. Туох ремоммутугар ону-маны көрүөхтээхпит, таах сытыахпыт дуо диэн айдааран тураммын, туруорсан тураммын кэллибит. Билигин киирэн туох хайыахпыт. Ким диэн буолар этэй? Маннык туохтуур. Онно бу гаражка туох көрө турар? Көрдөр эрэ? Ээ, бу туох краска курдук. Һэм биристи маннык плитка буота. Аа, маннык туохха ото бетону краскалыыгын. Маннык. Бастакы тэспитигэр прихожка көрө сылдьабыт. Маннык. Бу шуба хомут эрэ ойоо хыынатын көр. Онон буллаанан какой стиль хочу де. Я хочу стиль Прованс. Типа вот такого, но не угловой. С ножками. Угу. Мин шифонербын уларытыахпын баҕарабын. Бу антыката 14, антыката 17, онно сүүрбэ алта. Шөбөтүк көстөр. Уларытар кэм кэлбит диэммин. Таҥас угар ыскаап көрдүүбүн. Вот такого стиля. Аа, шөбай дии бу. Хана дуо? Билмартан тугу да ылыах уохпут быһалаах диэн түмүккэ кэлээри гынныбыт. Барыта наһаа сыаналаах. Биир хаччыбытыгар эппиэттэспэт курдук. Э, эппиэттэһэр гынан баран сыанатыгар эппиэттээбэт үһү. Скачер көрөбүн. Маннык весенний соҕус диэммин. Бу киттэн таллым-таллым. Уонна ханныгы талбытым буолуор? Оба! Арый свободный. Эй, спокойно соҕус диэн темаҕа. Уонна буоллаҕынан туох көрүөхпүн баҕарабын. Сковородка көрүөхпүн баҕарабын. Сушилка ылыахтаахпыт. Двухспальнай форкан көрдүүбүт дьахтаны. Чараас соҕуһу. Эмиэ босхо сыаната суох. Сыаната суох диэ. Дигинэ һыттык эмиэ ылыахха баар этэ. Һыттык эрэ элбэх. Хуорхан ылабыт тотто. А бука? Да. Бука. Хаҥа дьыбаан ылбат буоллаххынан, хаатар плед киэргэтиитэ ыл диэтэхпинэ, бардыбыт да дии бар. Остуолбар бу курдук ваза ыллым. Маны сибэккилэрдиин ылар курдук гына. Өссө манныктары мин наһаа сөбүлүүбүн. Пучоктартан маннык сибэккилэринэн талаҥҥын набор оҥоруоххун сөп. Мин буллаҕына Евровагонка көрөбүт. Бастакы этээспитигэр туруораарыбыт. Вагонка сорт ким диэни көрүөххэ, Асина диэни көрүөххэ аһаатар. Аа бу кэллэ дии. Ыйааһыннаах баҕайыный. Бу маннык курдугунан душпутугар ити стерильнэйи хабаргына уонна раковина туруохтаах. Манныкка. Бу биирэ төһөнүй сыаната? Аха. Биир хөп буолара буолуо дии. Хата дьыбаан. Да. Бу дьыбааммытын чохуоллуохпутун баҕарабыт. Ээ, чохуол буллаҕай. Перетяжка. Бу маннык өҥ үчүгэй миэхэ. Маннык араҥас үчүгэйдик көстүө дии саныыбын. Так, бу розовай, маннык нежно-розовай, маннык сиреневай үчүгэй, бу күөх, уонна маннык бирюза. Или серый, бу маннык эмиэ үчүгэй буолуо. Сиэрэйдиҥи. Аа, дии. Атын соҕус көрүөхпүтүн сөп. Оччоно перетяжкалатар 12 буолар. Бу под кожу, да? В итоге маннык материал. Маннык өҥнөөх таллыбыт. Биһи икки дьыбааммытыгар 8-9 метрэ хөп буолар диэбиттэр. Атыылаһа турар доҕорум. Саҥа дьыбааннаммыт саҕа сананабын үһү уонна перетяжкалатан баран. Ю канал туохха сайын телепроекка ыҥырар обмен женами диэҥҥэ сайын буолар үһү. Бука тундараҕа барбата буоллар арааһа кыттыа эбиппит. Особенно обмен женами дуо? Маркетка кэллибит. Мин паста тала сылдьабын. Мин сөбүлүүр пастам бу баар. Это манныгы сплат ылабын. Супер чувствительный. Суунан көрүүчэ. Кэм буолуо дуу. Бу тониктарбар кэллим. Эчэ үөхсүмэ. Мицеллярная вода куһаҕан диэбиттэр ол иһин обычный тоник ылыахтаахпын. Обычные тоники вот они. Лосьон тоник диэн обычный. Вот такой сойдет. Тарелка талан маннык, маннык тарелка ыллым боростой. Баҕа маннык боростой тарелка бүтүн бука дьатан кэбиспитэ. Кыыһыра кытта хайа бараҕа кэспит. Көрдөр? Хай гыната? О, дьаммыт дити. Бу разделочнай доска көрө сылдьабын, миэнэ биирэн хаалбыт. Маны ылаары гынарбын булка ыарахан баайы диир. Чэ ууруохха. Уонна тохтоо эрэ мин сейчас кэлиэм эрэ. Запеканка оҥорорго форма көрүөхпүн баҕарабын да эмиэ биһиэнэ биһиэнин курдук туох диир. Ылымыахха диир. Бу таас дьигинэ үчүгэй баайылар ээ. Устабын дии. Бу эһэттэн мөөҕөтүт тоҕустааҕы ыллым, таламмын. Хаамай чэпчэкини ыл дии өссө. Үчүгэй бэччэ. Эсэн күлэн көрдөрөҕүн да. Эсэн күлэн көрдөрүөн баҕарар буолааҕын. Айа! Үҥкүүһүт олгун. Аны инкотрейд кэллибит. Терияки соус көрүөҕүм. Кэм да аспыт айдаана. Бу инкотрейдка кэллибит. Маннык чили ыларбытын сөбүлүүбүт. Ону көрдөр эрэ бука ити. Бу терияки соус манныгын аарылабыт. Үчүгэй баҕайы. Биһи Билибин оройуонугар олоробут. Чааһынай секторга. Бу мантан наар продуктовай маҕаһыыммыт бу уонна пункт разлива воды бу оҕонньор уубутун мантан ылабыт туох холботторо иликпит Дьэ бу чааһынай дьиэҕэ олорор суола оччото суоҕунан ой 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 эрэн сааһын дьэ маннык барыта чалбах буолар, бадараан буолар. Дьэрэ амортизатора тыаһыыр эбит дьэ. Диагностикалаатым. Онньуура, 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 онньуура. Онньуургун дьаһдьаан да? Онньуургун дьаһдьаан да? Дьэ, маннык охранниктаахпыт биһиги. Маннык охранник. Охранник! Охранник! Баню, Подожди, Жеша. маны тэҥ оҕустук хайыахпыт этэ бу. Короче, маннык тутаар эрэ ону ортотунан. Маннык Нормальный, да? Чэрэ? Маннык ортотунан оҕус уур эрэ. Нормальный болды. Чэ, оны үрдүтүөр маны. Мантыка бэйэтэ эмиэ туох оҕус эбит. Чэ, все. Ну все, видишь? Уже совсем по-другому волдать. Красота. Ну, красота же. Вот. Вот красота. Аны мантыкамын уруогу билигин. Бу туох ыйыппытчы. Хайырый? Бу үчүгэй баай туох ылбыппыт. Маны буллаҕынан. Хайҕаан баран уурабын буо да? Дьону түктэммин мин эмиэ обзордаан эрэбин. Бүгүн тугу-тугу атыыласпыппытын. Бүгүн буллаанан Билмартка харыттыбыт, онно хозмаркетка. Билмарттан бу наһаа үчүгэй остуолбар вазалаах, маннык сибэккилэрдээх ыллым. Үчүгэй көстөрдө. Уонна бу туох ыскаачар ыллыбыт. Бу эмиэ Билмарттан ыллыбыт. Маннык туох курдук, тканевай курдук. Уонна Билмарттан туох ыллыбыт этэй, Банюта? Так, потом, что мы купили? А, хозмаркетка буоллаҕынан бу туалетная бумага, мусорная манныгы ыларбын сөбүлүүбүн. Унитазка бу курдук чистящий таблетка ылабыт. А, бу пемза для ног ыллым. Маннык тряпкэлэри ыллым. Туох хоторго, остуол хоторго. Хозмаркеттан өссө маннык тарелкалары ыллыбыт, боростуой обычный тарелкалары. Аһыыр диэн Наконец-то бу туох ыллым? Туох этэй? Доска. Спилка ыллым. Тыҥыраҕым наһаа Буоллаҕынан форма, запеканка буһарар бар. Дьэ, кырыгабай доска да форма да баар буолла ол аайы. Очиститель стекол бу манан түннүктэрбин өссө хуйталыаҕым, сиэркилэлэрбин хууйуоҕум. Бу буоллаҕынан чэпчэки сыаналаах освежитель воздуха, влажные салфетки, мыло ыллыбыт, тоник маннык маннык ыллым. Сөп, уонна зубной паста. Вот все наши покупки. Уонна хозмаркетка сыаната барыта 15 бырыһан скидкаланан 2799 буолла. Онто скачер була сыаната где-то аҕыс мөһөөх этэ. Чөбөтө көстөрдө. Аҕыс мөһөөх этэ. Бу ваза буллаанан мөһөөх 79-таах. Бу бэккилэрэ мөһөөх төрдоннаахтар этэ да бука. Мөһөөх биохонду. Бу ити искусственный эбэккилэр. Бу маннык курдуктар. Ой, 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 ой. Көрдөр, ой, марын хуйбутум ити. Бу биир пучога мөһөөх 39, мөһөөх 49 диэн курдук сыаналаахтар. Скорее бу туохтара сыаналаахтар. Онтон бу вазата буланан мөһөөх 79 этэ. Вот. Вот так вот. Шабат көстөр дии, уютно. Маны көрдөрүөхпүн баарбытым. Бу освещение эбэн биэрэр мантыкам. Манна телефоммутун уурабыт. Онно маннык гынан бараммыт бу түттэн уурдахпынан холор бу курдук бу турар былаа дии. Оннук аһыырбытын иин устабыт. Делаем смузи. О! Икки столовая ложка отонно куттубут. Банан. Ылан угабыт. Уонна үүт кутабыт. Үүтү төһөнү кутабыный? Отонун хатта билиэхпиний? Эн оҥорооччуҥ дии. Наһаа элбэх буолбатах дии. Чэ, примерно стакан курдук уктум быһыылаах. Уонна ыламмыт. О, Короче, йогурт кутарбын умнан кэлсиппин, икки банан кутуохтаах эбиппин. Ол иһин булка бэйэтэ кэлэн оҥорон эрэр. Миигин устуон баҕарбат, ол иһин мин кинини устабын. Вот и все. Таһдьаҕын. Сарсыарда аҕалбыппытын буһара сылдьабыт. Бүгүн эттээх, соустаах, терияки соустаах ириис, ирииһин буһа турар. Таһаҥар иҥин туох этэй? Бу эт буһарары көрдөрөбүн. Терияки соустаах хайдах буһарарбытын. Маннык солуомка гына быһан баран туустуубун. Онтон паприкалыыбын дуу? Суох. Кыратык паприкалыам. Бу острая паприка диэн. Маннык кыратык кутан биэрэбин. Очо бу кытархай соҕус гына сөп уонна острай амтан биэрэр. Бу баар терияки соуспут. Мантан була бу эппит кыратык буста дии. Буһа түспүтүн кэнтэн сиикэйдэрдээх эп онон манан бу таба этэ ол иһин түргэнник буһар. Сымнаҕас үчүгэй. Хайа? Оо, хайа доҕор? Хойуу баҕайыны. Тоҥ бу. Терияки аа тоҥ эбит. Маны кутан биэрэбит. Все. Уонна билигин буккуйан кэбиһэбин. Онон бу курдук терияки соустаах биһин аһа бүлүүтүө бука. Бу ириис буһардыбыт. Ириискэ буһаарламмыт лук, моркуоп, сладкай перец кутабын. Саараах тураҕын диэн быһалаах. Уонна бу дьэ терияки буста кэл. Уста турабын. Кэл. Буста. Саараахтан Бу маннык буолар. Соһороо хойуу оҕустук эмиэ кутуохха сөп. Оннук эмиэ үчүгэй. Дэ. Сөп буолар дэтэ. Сөп буолуо. Да. Ну-ка попробуй. Дьиҥинэн самоизоляция олоробут ээ. Дьиҥинэн самоизоляция олоробут ээ диигин бэһэ маҥаһыҥҥа сылдьыппытым. Бэҕэһээ ремоннарбытынан сибээстээн диэн сыаналары көрө таарыйа барбыппыт. Бүгүн хайыахпыт, замерданыахпыт да. Туох төһө наадатын суоттаныахпыт. Дьэ. Араарыбайа. Көрбүккүт иһин барыгытыгар махтал. Бу билигин смузи эбит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы. Аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.